Tinini pandani twiphangno ani kha kaham tei hamjakma yapharo, khuluma yapharo. Tini oro phai manjak phainai jotoni khachuksa ha bubagra Maharaja nobo ani khuluma yapharo. Khuluma yapharo chini Tipra Mothani Central Committee ni President borom gwnang BK Rangkhokno bo ani khuluma yapharo. Tai tini oro phai manjak phaikha chini birodhi dolo neta, chini borom gwnang mwchang Animesh Debbarma, bono bo ani kha kaham tei hamjakma yapharo. Manjak phaikha chini MLA Biswaketu Debbarma, chini MLA borom gwnang Paul Dangsu. Manjak phaikha chini TTAADC ni borom gwnang EM Runel Debbarma, tai o dolaini bishes kore Ambassa ni chini Tipra Motha, YTF, TWF, tai o amchaini joto phai manjak phainai takhuk bukhukno kha kaham yapharwi ang kok kisisano sanai. Oro Ambassa o ang prai 2 bosor observer bubagra rohorwi phaikha. Onek borokni mung mukhosto wng thangkha ani, ang norokno jotono sinio. Kisu din age chini kaisa hortal, 12 ghonta ni hortal ni age bo chini oro kaisa jaga o chini borom gwnang BK Rangkhok bai panda khlaikha. Successful oro bo wngkha. Tini kwbangma media o chini Premlal Babu thasing sai thangkha, Ambassa Tipra Motha kwrwi kha. Omo komornani lama o him tongkha hinwi je samani, tinini chini o town hall o je borok phaiwi jaga chakya hall ni phataro bo jara borok omo baino chwng proof khaikha, proman khaikha, Tipra Motha keboni bo naiya, sudu bubagrano nasigwi chwng khe Tipra Motha cholio. Kono leader ni kok baiya, Tipra Motha Ambassa o tongnai. Ang oroni observer tabuk kwrwi phano, oroni borokni, borok bai sob somoi ang kok salaio. Tinini pandano mwchang rinani bagwi bubagra je dino Ambassani o jamarokno sai rwo, a dino angbo tongo, chini borom gwnang BK Rangkhol bo tongo. A dinni simino ang Ambassani borok bai kok saui tongo ebong tinini mono success khlainani bagwi ang tini phung achisiri oro phai sokphaikha, Premlal Babu songrok bai kok saka, oro phai nukphaikha chini Basobi Koloi, Devi Koloi, Nainu Rangkhol, teibo kwbangma chini TWF ni, YTF ni kwbangma ojama chini Khusurai Riyang songrok bai phai malai phaiwi chwng naiphaikha. Tini omo success khlainani bagwi ang sanani naio, kwbangma borokni bwkhao dujak, bwkha romjak. Chini oro MDC chwng manmani khoroksa kaham borokno sir bo chwngno yakarwi thangkha, Bidhan Sabha thangpaikha hinwi onek borokni bwkha mukti kwlaijak. Onek borok sao Bidhan Sabha chwng khoroksa MLA mankha, MLA tabuk bibhinno karone oro phaimayani, aboni bo bwkhao dukho nangjak. Kwbangma kamini lamarok naijakya. Ang tini oro jokhon phaiphuru khwnakha, kwbangma borok ano sakha, onek borokni mokolni mukti chikon kwlaikha. Ang norokno kok sao, ang koyekdin poreno nong oro phainai, lama naiphainai, ebong tinino oroni executive engineer ni number nahakha, Agartala ni collection khaikha, ang bo bai tinino o meeting paimani poreno sombhob wngkhe ang malai thanai, kok sanai, eba ang chini MLA borom gwnang Paul Dangsuno bo koinai, jehetu bini constituency gana, bobo kisa jora rima khai oro chanai, ang bono bo request khainai, Paul Dangsu bo oro jora rithung, ang bo rinai, Ambasano Tipra Mothani yagono toninai, kebni yago yapharwi riya. Jotodin bubagra tongthak, aswkdin no Ambasa Tipra Mothani yago tongnai, bubagrani yaphao tongnai, omono chini swmai, omono chwng phunugwi rinai. Tai phainai 14 tarik, Khumulwngo o Ambasani kwbangma gari twlangwi, kwbangma borok thangwi chwng phunugwi rinai, Ambasani Tiprasa, Tipra Motha bo kom ya hinwi chwng phunugwi rinai. Omono swmai tangwi norok thani takhurok bukhurok. Ang tai bisi kok kholok liya, mwswk saino jara tini phainai, jotono kha kaham tai hamjakma yapharwi ani kok orono mwthaka, jotono khulumbai kha, hambai.